Okay. Uy. 5 years old below daw. 5 years old below rin na diya din. Dili ko na dito pwede. Lagi ganyan mga slide. Dili ko na dito pwede sing. Sing. Sakay na ani sing oh. Drive ani bi drive. Drive. Dili ka pwede diyan na kay para nas mga baby. 5 years old daw. No? 5 years old dili man ka 5 years old. Sinali na diri ra. Dito na. Ha? Ay, 5 years above din na day. Tingin kay dili daw. Sige ikaw, sige. Ha?